Ашкол уанааҩналалак, улаԥш иҵамшәарц залшом аҭӡамцқәа ирну акыдҩыларақәа. Зегьы рхатә тематика рымоуп: аҭоурых, абызшәа, ҳҵас, ҳқьабз уҳәа ирнубаало рацәоуп. Дара ауадақәа ракәзар, илашаӡа иҭбааҭыцәӡа иҟоуп. Тамшьтәи абжьаратә школ иалгаз, зқыҭа бзиа избо Резо Занҭариа ашкол ахь инеира зегьы азыԥшын. Ахәыҷқәа ирызирхиаз аҳамҭақәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Обещайте не опаздывать, слушаться мам, да? И учить все уроки на сколько? На пятёрки. Правильно? А потом, когда вы вырастете, также должны помогать селу, людям, да? И быть полезными в обществе, да? Вся жизнь ваша впереди, правильно? Только-только начинаете. Так же? Среди вас будущий президент может быть здесь. Вы знаете ещё? Обязательно. Сара бзиа избоит ари ашкол, бзиа избоит сқыҭа. Аҵарадырра ахьшәоуа ашкол шәҭахрақәа ирықәшәо аҟаҵара хықәкыс иҳаман. Аԥеиԥш бзиа шшәзыԥшу агәра згоит, иҳәеит Резо Занҭариа. Ауаҩы данеилак иԥсҭазаара ицанаҵы есымша дашьҭоуп акы, аҵара. Аҵара аҵара даҿуп. Абыржәгьы зегьы аиҳабацәа, ҳаргьы аҵара аҵара ҳаҿуп аԥсҭазаара. Уи даараӡа ихадоу усуп, даараӡа иуадаҩу усуп. Шаҟа ибзианы аҵара шәҵо, убриаҟара шәыԥсҭазаарагь мариахоит. Шәеилкаара, шәыҭбаара еиҳа иацло иҟалоит. Убри аҟынтә, абра иааигылоу зегьы ахәыҷқәа ижәдыруазааит, абри ашкол салгеит саргьы. Абри ашкол даараӡа бзиа избоит. Иҟаҳҵаз аџьабаа хәыҷы ала, џьара шәнеишьа, шәааишьа хәыҷык ишәзыманшәалартә еиԥш иҟаҳҵеит. Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 75-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Сынтәа актәи акласс ахь иааит 10-ҩык ахәыҷқәа. Егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы ахәыҷқәа арахь ашкол ахь иаауеит. Арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп, ауадаҩра ҳамам ҳәа азгәарҭон. Егьырҭ ашықәсқәа еиҿурԥшуазар, иахьатәи аамҭазы 10-ҩык ахәыҷқәа ҳзааит. Ҵыԥх хәҩык ракәын иҳамаз, сынтәа 10-ҩык ахәыҷқәа ҳзааит, уи даара игәырӷьароуп ҳара ҳзы. Аха қыҭала иуҳәозар, актәи акласс еиднакылеит Тамшь, Кындыӷ, Лашькьындар ақыҭақәа рҟынтә иаауа ахәыҷқәа. Тамшьтәи абжьаратә школ аҩбатәи аихагыла аиҭашьақәыргылара ианалага, анхацәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ақыҭа ахада иҳәоит, ашкол аҿы хәҭа-хәҭалатәи аремонттә усурақәа шымҩаԥгаз, аха ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны аҟаҵара уажәоуп ианалыршаха. Аҩбатәи аетаж ахы инаганы аҵыхәанда ахыбра жәбоит, иҿыцны, да, аводостокқәа зегьы-зегь ҟаҵаны, 10 миллионк ирыцны арасход имоуп, иҟаҵаны далгеит, иахьа ашкол ахь иаартә иҟаиҵеит, арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, ажәытәтәи арҵаҩцәагьы, аҿатәгьы, аҵара бзианы дырҵоит. Абар игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Агәырӷьаратә еиԥылара иалахәыз ирҳәон Тамшьтәи абжьаратә школ аибашьратәи ашықәсқәа раан иахнагаз шырацәоу, аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа ашкол еиҳагьы ишаҿио атәы. Абри аибашьра иаҳхаҳгаз ҳахәрақәа зегьы убри ашкол аартра, ақыҭа аԥсы аҭалара, абри хәрарӷьаган убас еиԥш иҟалеит, ныҳәа дуны. Иахьагьы, нас абар, уи аахижьҭеи 30 шықәса ҵит, ашкол аҭагылазаашьа нас аамҭа-аамҭала џьара усқәак адулазгьы, ас еиԥш инеиԥынкыланы аусқәа мҩаԥгаӡамызт. Иахьа ижәбоит ашкол иҩналахьоу нас ишыҟоу ахаҭабзиара, иахьатәи ашәага-загақәа ирықәшәо. Анаҩс ашкол хәыҷқәа игәырӷьаҵәа рыкласстә уадақәа ирыҩналеит. Актәи акласс ахь иааиз ракәзар, рырҵаҩи дареи еибадырит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Иахьа ашьыжь шаанӡа сгылеит, лаша-лашо сан дысԥылеит, бымҩа баԥхьаҟа изырхап, ашкол ахь сцоит сыԥхап. Иааит ашкол ахь ацара, сцоит шьыжьӡа сыццакуа, сеси сареи ҳаибаба, сыҵара бзиа иахҵаларц. Школ ашҭахь сымҩахыҵит, аҵара сҵарц саццакит, аҵара бзиан исҵаларц, анбан ҩыза сиаздыркит, ихҵала ахәыҷқәа аҵара, сан бзиала аҵара. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь аҵаратә процесс зҽазызкуа аҵаҩцәа раԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа маҷым. 11 шықәса здыррақәа еиззырҳауа актәи акласс аҵаҩцәа ракәзар, 11-тәи шықәсык ашьҭахь рышкол абзиараз ҳәа аҳәан, аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргоит. Фатима Гергиаԥҳа, Улиана Рожкова, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.